Ti Masakbayan. Full episode. Supapa, ti kinaago. Hello, auntie. Imbag man tayo mawag kayo. Uray at dahaak dito'y sa bali a pagilian. Di ka malipatan. Siksi ka lang ti kabsat day di mama. Ngam ada kayo mat ngamin iti adayo. Di ka kadi pa'y nagsubli iti balayo. Saan, auntie? Naranggas mat da Uncle Danny kan ti agsyuman kanya. Di ka di kabsat day di papam, tinakda ka matam. Wan, auntie. Manipod awanan day di papa. Isudan ti bus ijay negosyo ni papa. Kadwanan ni tita Carla. Binaybay anda ka apim manaw iti bukod mo abalay. Wan, auntie. Agam-abang aklang iti basit na kwarto. Tabasit mo ti sweldo ka servidora. Si Mardengak pa yan nga agadal. Parbangon pa ilaang nakariingkan. 7:30 pa'y mula ang tisirek mo nga agdalos ijay dakkalapas dek ijay syudad anak ko. Inlak pa'y sibugan ang itimula kapit siya, sakbayan sumurekak nang. Siyak toon timang sibog. Medyo adayo ti pagsakduan iti pagsibog. Basitan ti ubog ti asideng abubon. Marigatan kayo Sapay sang atmat. Nabambanog kanton asumrek iti trabaho manak ko. Kabalak nang. Napigsat to'y anak yo. Nanang, napan ka din ni Manong iti trabaho na? Kapkapan na. Amangan kanong amin numala daw. Apay adinak inuray. Tapno adda kadwak amagmag na. Papanam aya. Imbagam kumakan kwa na tapno inuray na ka. Adda nga min nakita nga agkasapulan iti waitress, nanang. Kat masapul nga agipasa kano iti biodata. Sakbay nga agaplay. Adda ka di bayo datam. Adda nga iso kumangarot ti papanak ita. Mangipasak iti biodata. Kan agpa-interview Oh, mutlagayam. Apay nga rod adi ka nagriing itinasapa. Nariingak ngamin iti nga trabi nanang. Kat nabayag ajak nakaturog. Aldaw gaya man, idi nakapuutak. Adto iti minubuk, miss. Agpili ka, tayo nakalaan ti order mo. Ayan ka diti pan naka-opisina da ito'y restaurant. Kaya't kukumati agaplay akas servidora. May sakagayam nga aplikante. Ijay abanda, Makitam, jay ruangan a berde ti pintura na. Awen. Agyaman ako nay, miss. Awagan naklatan iti Eva. Anya man tinagan mo? Syakmat ni Julie. O sige tamapanak nga rod dita opisina. Eva. Sige. Good luck iti panag-apply mo. Kan iti interview. No makita mo umay ni Eva dito balay, but nga, tapno saanan nga umay ditoy. Napananangatan, ma'am. Sipo na ti tinongpayok at pimanaw mo tayo. Dayjay ti kayat ko mapasamak. Tapno matagikwak ti negosyo kandaga day di asawak nga amana. Tapno maaramid ko ti paparamid yo kanyak. Masapul ko pa'y mo't atibasit na pagpagalis, madam. Ikan kay ti kwarta, ngam kaumom tingiwat mo kadagi ti mapaspasamak dito balay. Di ka dati relasyon nyo ka ni Sardanay, ma'am? Tangiwat mo? Apay abalik sampay laang. Ay, doa talang ba dito'y, ma'am? Awan mo't makangag. Naglapayag ti daga ko nada. Tanangam ti panagsasao. No di mo kaya't nga oray si kakat pagtalawak dito'y dakkal abalay. Rimor ka ba ito opisina ni boss? Kumusta ti aplikasyon mo? Naana akon. Mangrugi ak kanon inton bigat. Adamat nga rod ka barbaro akadwami dito Nabayag ka din dito Medyo. An-anusak, uray na babati sweldo. Tadyak ngamin nakaturpos iti panaghadal ko. Taga dito'y kasyudad? Wan.
Ubingak pa'y idinatay ti inak. Nangasawa man ti amak iti naranggas. Iso api manawak iti balay mi. Simregak akas waitress. Kasta ka di? Ay, kaasi kamot nga rod, Eva. Manong, inton bigat, di nakpampanawan agkuyog taamag na, tamapanak iti trabaho. Anya? Agtrabaho? Unya kanumot nga di trabaho ti kapsat ko. Ni manong mat, kung kunamsa, waitress to'y kabsat mo. Anya? Pudno ka niya may saka na waitress? Wan manong, iti may sa restaurant ijay downtown. Ne. Ang damat gayam amom. Kunak nagpatingga ka lang dito balay. Adamot amok manong, kung kunamsa. Ala, masapa ka nga rod ta magmagnatan. Amumat dito ayan tayo. Manmano tilugan. Imbag no makadanon ta dita baba ta mabalin ti lumugan. Ang asidagmat ang ti pagtrabahuan. Iso magmagnatan. Mayat kit di taag-exercise ta. Kasano nga ta maipanagan ka data ti sanikwa day di kabsat mo? Sanikwa ti asawa na. Masapul nga agpirma ni Eva. Taisulang ti anak day di manong. Apay pailaan, kat kabsat mo mat. Kan, asawa nak mat. Kukwada ngamin iti sigud nga asawa na ti sanikwa. Ni Eva ti rumbang agtawid. No kasta, masapol nga rod nga agpaarami dak iti uray peke a papeles nga inted day di asawak ti sanikwa na kanya. Ken, inted namat kanyak ti dadduma. Rumbang lang. Saan kat aday dyan nga Eva ti agtawid? Iso anak ki asawak iti lakay nga amana gapo iti sanikwana. Ngam no agparang kan agreklamo na Eva iti korte. Delikado. Iso nga rod nga agpaarami dak iti papeles iti abogado. Agmay-may sa kakadi iti boarding house mo? Wen, awan nga min kabsat kan kabagyak dito Agmay-may saak nga anak. Awan magtandag iti dadakkel ko. Di balasita nga akpay. Kat, dagiti kabagyan ti inam ngay. Adda may sa kabsat na. Ngam adda ijay abroad. Umawag mat sagpaminsan. Apay asag paminsan laeng ako nam. Damag ko nga stricto ti asawa na. Saan siguro anasaya ti kababalin na. Umawag siguro no awan ti asawa na. Syakmat, adda balay mi itirabaw ti bantay ija igid ti syudad. Kadwak ni nanang kan manong ko. Awan matan ti amak. Imbagpay kan ka, taada ka balay mo. Ngam siya, awan. Nanang, addaman kadwak a serbidora iti restaurant a nakakaasi. Apay ang nakakaasi ako nam. Pinapanaw ti agsyuman kan kwa na. Agab-abang kano iti basit a kwarto. Agmay-maysa. Nagalas matan ti ugali na itang agsyuman. Masyanak nga rod kan kwa na manong. Pasaray na liday. Gayimam latata kaasi mo't. Saan unay nga agliday no adda gayim na amang iparik na iti pamatag. Winanang. No apay mat anaranggas ti agsyuman kan kwa na. Kat nasingpet mat. Adulat ta ti kakasta at tao. Tila pagsayaatan ti bagbagida ti napatag kadakwada. Imbaga ti abogado, akasapulan kano ti pirma ti sinalbag a babae, tap na maipanagan kanyak ti sanikwa day di asawa. Day ta nga rod ti bagbagakan ka. Kasanutan, numapukaw ka data ti negosyo. Ay, saan na mabalin? Kasano pa yung maaramid ko ti kaykayat ko? No ni Evan ti manarawidwid iti negosyo. Lakit di Saan ta makairwar iti kwarta no awan pang malubos na? Dayta ti Jack pulos kayat ama pasamak. Ti kasayatan nga ramiden ta. Alilawon ta ni Eva.
Ha? Kasano kuma ti panangal lilaw ta? Mangbiro ka iti kakadwam, tabirukan nyo ni Eva. Birukain ko na yo, ma'am. Pagawidan nyo ka rin. At dati masapol la pirmaan na. No lakad ta mapirmaan nan dagiti papeles, mabalin nan ti pumanaw manen. Anya ka di nagidya papeles, ma'am. Apay ka di nga agdamdamag ka? Ti ipatrabaho kan ka ti aramidam, tabayadan ka met? Mga alak nga ron iti kadwa ka, ma'am. Diyan ko madalugan na tapno masapulan mi adagaws. Diyan ko malugan dito'y balay. Nga mabigbig day dyan ni Eva. Sigurado nga aglemang lakit di day dyan. Pinabiro ko ni Eva kan ni Budoy. Kasano nga di ko nam, apanangal lilaw takan kwa na. Ibagam nga adda maawat na nga allowance a binulan nga aggapo iti negosyo. Ngam, masapul nga agpirma nga umuna. Mayat, day ta na panunot mo. Inton mapirmaan nan ti papeles, jak tumatlaikan, takukwak ton ti sanikwa ti ama kan inana. Kukwata ko nama. Masapul nga rod ang masarakan da, nunap na pananday di babae. Huwag nga rod. Apay adita na panunot da ito Sakbay apim manaw. Apay akalat apimanaw ka. Idi adda simrak alalaki dito yung restaurant. Saan ka di arumbang asabaten ta tapag serbiyan ta ida? Kabagyan ti agsyuman kanyak dagi jay. Sigurado lakit di apagawidan dak, taparigatan dak manan. Ha? Kasta ka di? Eh, saan ka pa yung arumwar di taayan mo? Siya kung ti makaam mo kadakwada. Agi aman akunay ha. Sapay ko ma, tasan anakita ni Bosti naramid ko apan ang panaw, idi ada sumrek a parokyano. Ilawlawag mo kan ni boss ti makagapo. No apay apimanaw ka. Di naawatan ti anyaman a rason. Ti kayat na, kat naalibtak amin ti servidora. Ikatan na adagos dagiti makita na anabuntog nga aggunay. Kasta ka di? Sapay adda CCTV dito eh. Simot dyan na istoryak kada kayo akatrabahwak, a pinapanaw ti agsyuman kan kuana. Tapay. Adda ka di manan sa bali aparikot na? Wen manong, nakita na ti kabagyan di agsyuman kan kuana akatulong da kano. Ang mga nubirbiru kan da, kat parigatan da manan kano. Nagdakas mo't dagita at taon. Ngam, saan mo tan nga ubing na itagnagan ni ti Eva? Apay asan na lumaban? Awan kano ngamin ti pagpaabogado na. Kan awan ti amuna ang makatulong kan kuana. Kan kabuteng na ti agsyuman kan kuana, manong. Nauyong nga roday tang agsyuman ano kasta? Di mo matla isang potan ni Eva. Babae laang dayjay, idinto talalaki kayo. Ang mga awanan dito siyudad, ma'am. Napananangarod ngay? Saan nga taan na kiasawan? Kat addan iti sa balya lugar. Saan laang adito'y syudad ti pagbirukan nyo? No kasapulan arumwar kayo dito'y syudad, aramidan nyo. No kasta, mapan kami ti igid ti siyudad, ma'am. Ado nga min nagiti na nga to apasot ti siyudad, iti aglawlaw. Amin nga iskinita kan igid ti syudad, danunan nyo. Matungpal, ma'am. Oh, sa ingarod paggasolina ti lugar, ma'am. Sana tumaray ti lugar no awan gasolina na. Ikan ka, ngam ipakitam amin a resibo kanya. Apay akasta tilangam arimwar iti opisina ni boss. Pinapanaw ni boss. You are fine, kunana kanya. Gapulang iti napasamak iti kalman. Sapay jak nakabayad iti abang ko, iti abang nga kakwarto. Papanawan taklakit di, no jak ka no makabayad inton bigat. Alaan dadag iti alikaman ko. Apay adi ka nakabayad. Nagsakitak namin sakbaya si Merka. Nagbakasyonak,
Kat basit tinasweldo. Kasano ka nga rod itan? Diyak nga po, mariribukan na klaunay. Eva, agyan ka pa iti suli da ito a restaurant. Urayim amalpas ti oras ko nga ag-duty, ha? Hello, auntie. Agyaman na tayo mawag kayo manan. Anya ka diti parikot. Apay nga agsangsangit ka. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Ay, dakas sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Supapa, ti kinaagum. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Dakas sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Saan ka unay arumrumwar? Ang mga nuadama di aplano kan kadayta, ngagsyuman kan ka. Papanakon nga, auntie. Diyak nakabayad iti abang ko iti kwarto. Sigurado a papanawan dak. Alaan dalakit di ti gamit ko. Tapno iso ti kasla pagbayad ko. No adam amom dita. Ijay ka pailaang amakidagos. Nulakad kayat da. Sige, auntie. Padasak. No kayat to'y katrabahuak ang makidagusak ijabalayda. Bye, auntie. Nalpasan ti oras ti panagtrabaho. Kayat mo ka diti umay ijabalay mi? Ha? Mabalin ka di? Nulakat kayat mo ti magna amapan ijayan mi. Iti nga to ti bantay iti igid ti syudad ti ayan ti balay mi. Diyak pa'y napnapan iti bantay. Padasag matimapan. Wen tapno makita mo ti ayan mi. Ay, ibaga kon ti pudno Basit ti balay mi. Ngam, naragsak kami nga agkakabalay. Sa anak nga agsapul iti dakkel a balay. Ti importante, ada na talgad a pagyanak. Jay, saan dak a makita? Dagiti managdakdakas. Eva, yamamok kan ka ni nanang ko. Kastamot tan ni manong ko adyak. Nanang, manong, isumot ni Eva akatrabahwa. Imbag man, takinayat mo ti imay dito'y nanumo abalay, may balasang ko. Yamanag unay ka ni Julie. Takinayat na kain kuyog dito'y balayo, nana. Silulukat ti balay may iti asino man na sumangbay. Nangruna no kasken ka anapintas adayag. Agpayso timbaga ni Julie. Naragsak kayo a pamilya. Kasta kumamat ti pamilyak. Ang mga nagbabawi ka asimbang bay dito gapo iti kinamarigrigat mi. Sa anak apulos nga agbabawi. Pagyamanak, tamakidagusak dito'y balayo. Sapay ko ma, tamakasubali takto iti masungad nga aldaw. Mano nga aldaw yung nagbirbirok iti may salaang ababae. Di yung pa'y masarakan? Isardang yung tagbirok, tamangalaklangan iti detective. Detective, kunaya o ma'am? Tulang ka kadi? Sayang lang timbay bayad ko kada kayo, tadi yung mat masarakan da dya babae. Ha? Kilaban samot lang ang tiamoyo asapulan? Kilaban ka no.
Masapul pa'y aya abirukan ti kilaban. Apay anak ka matider kalata dito sango kon. Ingkag dalos di jay CR, wano di garahe. Buisit kit di. Buisit ka na. Oras ikamot ah. Nalamin di tiruar. Apay adi ka umunag di ta kwartoyo ka ni Julie. Pampanunutag lang. Noan niya tinagba na agak. No awan day ti balayo ang nagkamangak, manong Jack. Saan ko maaday ta ti panunutem? Sayang lang na ta kinapintas mo. Bumakit ka adi na oras kapo iti kapapanunot. Unay kat day ta bumakit adagos. Aday ta, imisem kamatlangan. Uray apagbingi nga isem. Unay mat day ta pagbingi nga isaman. Inkakit maturugan tapno di ka mapuyatan. At da ka din tinangdanam ang detektive. Makumikumak namin ni opisina. Adan, intad ko kadakwada tiladawan ni Eva. Nasayat. Barang nalalaing dagiti detektive ngam dabudoy. Sayang ting tangtangdan mo kadabudoy. Isungarod nga imbagakkan kwa na, akilaban laang ti amuna sa pulan. Ayan nga taaya dayjay nga Eva. Makaamon dagiti detective kan kwa na. Kat itad kunto ti tangdan dagita a detective, no maiparang da ni Eva kanya. Nasaya at dayta nga inaramid mo. Anya ka di ti apelyedom, Eva? Ha? Apay at damagampay no anya ti apelyedo. Dakas ka din na maamuak no niya ti apelyedom? Ti inusar ko nga apelyedo kat Santiago. Nga middle name ko dayta. Apay di mo aramatan ti hustong apelyedom. Tapno dinak masurutan ni Tita Carla, manong. Anya ka di ti hustong apelyedom? Ibagakkan ka. Ngam di mo kumadakdakamatan ha. Pangaasim, manong. De la Francia. De la Francia? Mabigbig-big a pamilya ti akin apelyedo ti dayta ah. Apay akas la mariribukan ka, anak ko. Mas dawa kiti imbagan ni Eva. A de la Francia ti apelyedo na nanang. Anya ka di ti parikot iti apelyedo na a de la Francia. De la Francia ti apelyedo ti akin kuko iti pasdek a pagtrabtrabahwak. Adumat dita ti agpapada iti apelyedo. Ngam saan damit nga kakabagyan. Sa bagay, wan matkat di ananang. Naira nala siguro ngagpaiso. Imposible a kabagyan na dagiti milyonaryo a negosyante nga akin kukwa ka dagiti dadakkel a pasdek kanda dumapay a negosyo iti syudad. Dahil tangarot ti pampanunutak nanang. Inyawag dyan may sa detective, nga adda ka no nakadamagan da at tao ang nakaibaga, nga adda nakita da kaing-ingas tiladawan ni Eva. Amangan no iso tinakita da kaing-ingas tiladawan. Barang tapno mapagpermata, kat maipanagan kadata ti sanikwada. Dayta ti tagi uray ta mapasamak. Adda masurunak iti dayja babay, tanagrigat asapulen. Saan anak kaanos iti kinaulpit mo kankwana? Diyak ngamin makananos kankwana. Pinapanaw ko dagiti katulong, ngam di namot ammo ti agtrabaho. Imbag ta simmangput kan anak ko. Amom, tinulungan nak anaglaban ni Eva. Ngam madlaw ko akasla saan anairwam nga agtrabaho. Ngam ikagkagumaan na mutlata. Nasingpet-met ang arod, ta kunayo ngayon kagumaan na. Wen anak ko, amangan no adda mabalinda iti biyag. Tamadlaw ti tao an nairwam iti trabaho kun saan. No saan man anarwam, anyang arod. Nasingpet-met abalasang. Maanusan na pa'y no anya ti may pasango. Wen matkit madlaw an nasingpet. No apay aranggasan ti agsyuman ken kuana. Nagranyag ti langit.
Gaputas silag ti bulan. Kan naranyag lagi ti bitwan. Nagmayat abuy-buyaan. Naragsak ka kading agyan di ti balay mi. Nga oray basit lang. Nadalos ti puso dagiti agnaad. Iso anaragsakak. Uray dakkel ti balay. No utak ko lao dagiti agnaad. Saan anaragsak? Imbagam ko may tagsyuman ken ka. Bak nangak ta dila Fransyaak. Bak nang tinagtaudak. Kunang kumaa. Day takatin nak ibagbagan. Ad-addan akaguran nak. Tarupat kwarta day jay. Ala, saan da ka mat siguro ang masurutan dito ita adayo may. Kasla naragsak ni Manong ang makisarsarita kan ni Eva, Nanang. Day tamot nga rod ti madlaw ko, anak ko. Kaasimot ni Eva. Isugayam akanayon ang naliday idi agtrab-trabaho kami pa ija restaurant. Kasanupay ita makatrabaho. Kat addamot mang sapsapol ken kuana. Awan mo't ngamin mabalin tayo. Tapno i-report tayo kumakadagiti pulis. Narigat ti mairamraman kadagita abanag no awan kwarta manako. Nang runa no adda kwarta ti kalaban. Nakaladladingit a panunutan ti kasasaad tayo amarigregat. Iso ana sa isaya at alumiklik tayo iti kakastabang banag. Ti sumango iti anyaman nga asunto. Taktak ken gastos laeng dagita. Hello, auntie. Nakaawag kayong mat. Nakapanaw ka ka din iti kunam ang nakakitaam iti tauhan ni Carla. When, auntie, nasingpat ti nagkamangak abalay iti ngato ti bantay iti igid ti syudad. Awan ka di, tinaiduldulin mo a dokumento na iti papam. Dokumento, auntie? Kasla dayong pakita na kanyak ngayon kabil na kano iti kwartok, auntie. Ay, masapulam ko maday dya dokumento. Dakal ti maitulong day kan ka. Tapno di da maala ti sanikwam. Kasano, auntie? Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Adda ka di mabalin ni papam? Sigod a negosyante ni papa. Day ti makagapo. No apay nga isiksikat dati biyag ko. Jakim pagarop. Kunak no kaapilyedom lang nagiti de la Francia. Kunak no kaslaka kada kami amarigrigat. Dito'y balayo tinakariknak iti talina ay manong. Pagyamanak no magustuhan tinano mo abalay mi. Iti kaano man. Da kayo ti special iti biyag ko. Inawat dak dito'y balayo ng awan kondisyon na. Awan bayad. No di kat napudno apa nang ipatag iti pada a tao. Day talang ti adda kada kami. Awanan kami man it kinabaknang. Addaan kami mo't iti puso ang mga asi. Kan mangipatag iti pada mi a tao. Dua talaeng adda dito'y balay. Di ka di maikawa. Wan numalidayan, tasaan akas iti nakairuwamam a kinabaknang. Idi nagyanak dito'y balayo. Nakitak ti kinaragsak yun, nana. Day talaeng ti adda kada kami, balasang ko. Saan akwarta laang ti mang paragsak iti tao? No di kat panagiin na yat yun, nana. Apalak day ta akababalin nyo. Numaminsan, nuan niya ti awan kada tayo, iso ti sapulan tayo. Kas kumakadagiti anak ko. Nasapada nagtrabaho, gapo iti kwarta, tawan kat ngarod kada kami. Napadasak mat ti nagtrabaho, tawan mat kwartak. Gapo iti sanikwa, iso mat ti pakaisiksikatan ti biyag ko. Kumamang tayo iti apo. Tapno di nakabaybayan, balasang ko. Adda ka di panagayat mo ka ni Eva, Manong? Saan ko ngay libak ading ko? Ngam idinamwak abak ng gayam ti pamilyada.
Naawan di kirid ko ang mga ibaga. Ngam, kuna namot nga ibilang na kanu ti bagi na amarigrigat. Taawanan ti amin kan kuana. Agnanayon nga taadi na mabawi ti rumba nga para ken kuana. Dayta ti saan tayo nga ammo, manong. Kinaykayat na ti pimanaw, ngam ti agyan ijay balayda. Tanaranggas da kan kuana. Kasimat. No mabalin ko la ko maatulungan. Tultulungan tayo matan, manong. Basit lang ti maitultulong tayo kan kuana. Angam, naimbaglaangan ngam tay maisagmak. Apay nga may kapayla nagsagad dito irwar balasang ko. Ano nga min dagiti naragrag abulbulong, nana? Saan ka sigurong agsagsagad ijay balayuan niya? Idi adapay day di papa. Katulong ti mangar aramid. Ngam idi awandan. Siya kung ti mangar aramid amin at trabaho ijay balay. Ti stepmother mo. Isu ti kadwa ni Uncle Danny ang pamapan ijay opisina ti negosyo, nana. Eva, am-amom ka din nagdi sumungad a lalaki. Ha? Saan? Agturong damat ditoy. Aday gamda, ladawan samat. Iguyod nyo. Tailugan tayo. Itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Oh my God! Ibatandag! Diyak kayo ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggen. Tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat parit radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Sulagit di. Ala, iguyod nyo. Tailugan tayo. Itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Ibatandag! Diyak kaya ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Di ka makibiyang. Ay! Apay a pinarusukan yun ni Jack! Saan nyo kuman ngay ramraman iti kanadakas yo? Asino dagijay alalaki? Apay a pinarusukan da ka. Kanapay nga inalada ni Eva. Kadwalakit ni Dagsyoman. Kan ulitag ni Eva dagijay. Tinangdanan dalakit ni dagijay amang birok kan ni Eva nanang. Ay, Diyos aman ang nga ase. Kasyam kuman ni Eva. Awan na aramida ka mangisalakan kan ni Eva nanang. Awan basol mo anak ko. Pinarusukan da ka mga main. Anyang iti aramidag nanang. Kasano ang matulungak ni Eva? Tsak pa'y amuno sa dino ti balayda. Diyak masungbatan day ta anak ko. Tilakit di agsyoman ken kuana tinangaramid iti daytoy. Kunam siguro makalumang kay tagnanayon anya, Eva. Anya ka di ti masapul yung kanyak, tita. Saan anadagsan ti kidawakan ka? Agpirma ka laang mo? Anya ka di ti permaak, tita. Dagiti dokumento may papan iti negosyo kan sanikwa ti asawak. Anya ti kasukat ti panagpermak, tita. Daawata may ti binulan 5,000 nga allowance mo. Madi ka pa'y? Adaawatam 5,000 a binulan? Anya ka di ti talged ko nga itad yung kanyak dayta iti binulan, tita. Danga ka talaga. Basta no imbaga, aramidak. Maikaw akpay kit din iti kaawan ni Eva. Kan madanakanak nanang. Oray siya kanak ko. At damot danag ko no anyan tinaramid da kan kuana. Padasek to man tagdamag-damag iti pastag kapag tabtrabahwak. No adama kaamoy ti ayang tibalay da Eva.
Saan ka basta agbasak no maamwam? Ammumot dagiti babaknang. Mabalin nga yaramidan da ka iti basol mo, kat kasuan da ka. Mariribo ka nanang. Kaslamang mangeg ko ni Eva nga agpapaarayat. Sapay kumatawan da kas amapasamak kan kuana. Aday ta dagiti papeles sa pirmaan. Sa anak pa nga agpirma, naawan pa'y abogado asi sa sango, tita. O sige, nagadungan mo. Mga lak, iti abogado, tapno pirma ka. Masapol ang mga laak mat iti abogado, tita. Anya? Mga lak ka pa'y lang, iti abogado? Uwan, tita. Budoy, no di na pirmaan dagiti papeles, ipanyo iti kwarto na, kat ikandado yung itiruar tapno saan ang makalibas. Di na ko maikulong iti kwarto, tita. Ipanyo kit din, di yung parwaran, aging ka di na pirmaan dagiti papeles. Ingkulong dak iti bukod ko a kwarto. Kuna ni Auntie Lourdes, ajak pirmaan ti anyaman nga ipapirmada kanyak. Umawag ko mamanan, tapno ibagak nga dak manan dito eh. Nakuna na nga minasan ko nga awagan. Urayak ka no nga iso ti umawag. Umawag ko man ni Auntie. Anya nga ti aramidon ta di ta babae, tapno mapagpirmata. Natangken ti ulo na. No masikuran di ta kwarto na, agpirman tumatlaang. Ibilin ko abasit lang ti itadakanan na, tapno inton mabisinan, agpirman ton. Kaslaman at namang patpatibker iti panunot na. Taapay at di na pa'y lapirmaan. Adda nga ta? Ti amukat awan kabagyan nyo dito eh. Adda iti adayo. Asino nga tatimang patpatibker iti panunot na? Dayta ti jakam mo. Makitan to, no mabisinan di ta kwarto na, no di pa'y lagpirma. Imbag ta imawag kayo, Auntie. Nasarakan dak, kat ingkulong dak dito'y kwartok. Imbag ta saan da nakita ti cellphone ko. Padasam abirukan ti kunam nga imbatikan ka day di papam a dokumento. Pangbirukak ngay, kat adda akmat dito'y anak kakulong iti kwartok, Auntie. Kita amin asuli di ta kwartom Bareng adda sekreto anang ikabilan ni papam. Ha? Malagip ko nga imbaga na idi, nga agpaaramid iti sekreto alakar. No adda mabirukam, saan mo nga ipakita? Bayam, ikagumaak ti agawid dita. Agpaiso, Auntie. Tulungan na kuma, Auntie. Ngam saan mo pa sasawon ka dakwada, nga adak amang balbalakad kan kawan. Wen, Auntie. Basit lang ti itadyo akanon ni Eva. Nalawag? Iya ka di kwarto na ti panganan na, ma'am. Siyempre tabalod kat nga ron. Kaya't mun samot apati si kakat ikulong ko. Ikulong nagmat iti kwarto ni Eva, ma'am. Anya nga iti kwarto na? Iti kwartom agraraman ka. Ay, kung naklakit din, no iti kwarto na ti pangikulongam kanyak. Bantayan nyo na imbag. No ikanyo ti kanan na, bantayan nyo, tapno saan ang makalibas. Kinitak iti sirok ti Katri, ken iti aparador. Ngam awan mat makitak. Ay, agsarmingak man iti dakkel asarming. Ha? Apay akaslasan asimagid ti sarming iti diding. Kita agpankit di ti likod ti sarming. Ha? Kasla da basit a sekreto arikap iti likodan ti sarming. Padasag nga italmag ti kasla botones iti side ti landok. Naglukat ti basit a kasla rikap. Kat, anda brown nga envelope iti unag.
Kitaak man dagiti papeles. Dagiti dokumento ti sanikwa ni Papa. Ada nakasurat ako kwak kano dagitoy. Masapul nga idulin ko analaing dagitoy. Akas iti imbaga ni Auntie Lourdes. Mga yabak iti abogado, tagsasango tayo. Ngam kuna namat ang mga alamat iti abogado na. Nagadungarod nga muna. Ngam sana bale, tagpaarami dak iti peke a papeles. Mangtangdan ka nga roden na iti abogado. Kapilitan aday ta ti aramid, no isulaang ti pamuspusan. Adda mo kasigod nga abogado day di manong. Saan ko mga iso ti alaan ni Eva? Tulagak abayadan ti abogado na, tapno siyak ti akbaligi. Mayat nga ta ti abogado na. Madi nga ta, no paari kapak, iti rinapet a kwarta. Awan ka di tinaamuha, may papan ka ni Eva, Manong? Saan mo't nga amo nagtinagdamagag? Madanagan ako, Nay. Anya nga tan tinaramid da kan kuana. Kasla nga ta idi at taga-Buenda. Nasakit ka panunutan na jak pulos matulungan. Ikararag tayo laangan, nga awan ko matidakas ang mapasamak kan kuana, Manong. Mariribo ka na ka. No kaano pa ya kastoy ti mariknak iti may sa abalasang. Kastoy pa tinapasamak. Sapay ko mga rod, taagkikita tayo pay, Manong. Budoy, agsungbat kayo no makalibas ni Eva dito balay. Apay no'y naklangan irakad, tapno sana makapanaw, sir. Anya? At dalang arudan iti unag ti kwarto na. Basta bantayan nyo. Nakatrangkamat dito Ruar. No, baybayan la ko man ngagtalaw, di awan parikaut, sir. Uray pumanaw. Nulakat malpas, ti ipapaaramid mi kankwana. Wano, pagyanan tayo langan dito, tapno damot ibabaon ko, sir. San man atilay bagbagam. Eh, Ti ipapaaramid ko, tinto naram. Hello, Auntie. Imbag tayo mawag ka. Ururayak ti awag mo. Ada ka din nasarakam a dokumento. Ada, Auntie. Ada land title anakanagan ka ni Mama. Ada pa'y sec registration ti negosyo kan stock certificate. Ada surat na ako, Nana. No ada man mapasamak kanyak, kukwa ti anak ko ani Eva daytoy. Ada permana, Auntie. Nasayaat. Idulin mo analaing dagita. Nalpasan ti papeles ko. Makaawid ak tumot laang dita. Ngam, saan mo ngay bagbaga, ah? Kasano, no inton umay da ditoy kat makita dati papeles, Auntie. Ipamuspusam nga ikarga iti silupin adida namnamaan. Kas kuma iti plastik ti basura. Ibaga mabasura, tapno dida kitaan. When, Auntie? Agsagana ka, tada umay nga abogado dito'y balay. Kalpasan pa'y kumay ti makalawas. Tapno pirma akti bagbagayo, tita. Sige, tung palak ti bagam. Ngam inton madanon to dayta. Masapol a pirma amon. Basta dan tumat abogado, tita. Asino man ang ti abogadom ako nam? Mangkita ak, tita. Nagadulakat nga mumon. Di ta ka man langan. Sapay ko ma. Tama kaawid ni Auntie Lourdes. Isulaan ti makatulong kanya. Ato di ka na. Basilang, saan ka mata nabanog, tawan mo trabaho. Apay ka di nga ay ayunang matanti kinadakas da angkal kan tita Carla, Manong. Isuda, timang susweldo kanyak. Ada ka di pang sweldo kanyak, tapno tong palan ka. May saka matarupat kwarta, Manong. Apay, no na makita makwarta, imposible adi mo tukmaan. Nga uray ada may ruruman, Manong. Awan ti agbilang asaan ang makadanon iti sangapulo.
Anya ti kayat maasawan. Addan to pa nagpulo ti tao ama nagdakdakas. Oh, apay akas ta tiro pa managgapo dita kwarto ni Eva? Managdakdakas tayo kanay kada Ma'am Carla, boss. Anya? Apay kumama nagdakdakas tayo. Ang mga no si kalaeng. Da tayo kano at alaw, sir. Agpulo tayo kano. Anya ti gapo na kumang agpulo tayo. Di mo amo ti sasawam. Ni Eva, hindi na mo ti sasawan na, boss. Isaw, tinang ibaga, saan ka ta siya? Anya? Imbagakan ka ni Eva dayta? Adda nga ta plano na maikontra kada tayo. Oray, ada plano na ta, nakakulong ba? Kasano kumangay, boss? Adda punto mi ti dayta nga imbagam. Uray anya ti sasawon na. Awan mabalinan na. Kaslabilit, anakatangkal. Maasi akin ni manong mo. Takanayon analiday. Manipod inala dagijay alalaki ni Eva, anak ko. Sapay ko maa. Taawan dakas anapasamak kan kwa na. Kanayon ko nga ikarkararag dayta, nanang. Ay, madanaganak pa yan kin ni manong mo. Tadi pa'y una yun mangmangan. Awan ti maitulong ti panagdandanag na, nanang. Saan mo ang maikat dayta? Tauray siyak mo't kat agdandanag, anak ko. Sa bagay. Uray siyak motkit di Madanaganak para kan ni Eva. Hello, auntie. Kaano ka kadi makaawid? Imbaga ni Tita Carla. Nga umay dito'y balay ti abogado, inton maminsan abigat. Kasangsangpot ko dito'y lugar tayo. Agaramid ka iti voice clip, nga agpapaarayat ka. Iso ti aramatag amapan kadagiti pulis. Voice clip, auntie? Wan, kartingam. Ibagam, no kaano ti panang ipupuktakan ka dita seled mo. Dagiti papeles, idulin mo na imbag. Kitaam, tapno saan da amadlaw, ha? Sige, auntie. Lukutak nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige, agaramid ka iti voice clip. Taipankon ka dagiti pulis. Uno saan, mang-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige, auntie. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas anapuwan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Auntie. Wan, kasjay ti aramidam. Kan dakamatam. No kaano ti panang ipupukdakan ka dita seled mo. Kan dagiti papeles, idulin mo analaing. Yisaan da kumaamakadlaw. Sige, auntie. Lukutak nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige. Agaramid ka iti voice clip. Taipan kon ka dagiti pulis. Uno saan, mangi-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige, auntie. Ag-record akon. Sapay ko ma, tamakasangpat kayo dito'y akadwam dagiti pulis. Isungurot akartengam ti agi-record. Adam-am mo nga opisyal ti pulis. Kansigod nga abogado ni Papaw. Wen, auntie. Binilin ko di sekretarya nga isupay ti makam mo iti opisina. Intapay agpalpaliwa ita kasangay ko. Dayta kumamot ibagakin ka. Naragsak akasangay mo, Carla. Agyaman hak, Dani. Mapantay ti may sa beach resort. Kayat ko ijay, tanatal na. O sige. Kat awagak mo ti sekretaryak. Tay supay lang ti makam mo iti opisina. Okay. Inakmat bilinan ni Budoy.
tabantayan na anaimbag ni Eva. Uran niya matkid ti aramiden na. Saan ang makarwar? Tanakakandado tirwangan, ti kwarto na itirwar. Wan matket di. Ngam inton ikanday ti kanan na. Masapol na bantayan da anaimbag. Taamangan no makalibas. Atay tati ka na. Mangan ka, tapno na pamigsam nga sangit dito kwarto. Tinapay nga wan man latigatas, wano uray danom. Makatimtimplay ting gatas. Tangdanan na ka, tay timplang ka. Uray danom man laang kuma. Masadutak ka raw. Ala, kanamkit ninday ta. Na magmaga at tinapay. Kasano kuma ka nagdayta? Kasano no maipdo ka nak? Parikot mo na ta. Kitakan. Irikap ko na ito rin daw. Sumangpet ko man ni auntie akadwana dagiti pulis. Tapno iraman ka apatiliw si kaabudoy. Apay ang nagsapa ka man ng anak kariing anak ko. Diyak man lang mo, nana. Natagtagainap ko kit din ni Eva. Saan nga taaparparigatan tamanan? Saan tayo nga amo, anak ko? Saan ka kumaunay nga agdandanag? Akas ko na ni ading mo, taawan maitulong ti danag. Diyak man lang mo. Diyak pa yan may pamay sa tiyagtrabaho. Adda kaasi ti Diyos, tanasing putmut ni Eva. Salwadan ni Apo Diyos, anak ko. Makitak pa nga ta. May sa asyudad ti ayan tayo. Ngam diyak mat makita no ayan na. Sa balimot ngamin dito'y syudad. Saan akas ijay away nga amamum amin akaarubam. Wan nga rol. Dito'y syudad. Oray agkakaroba, saan na nga agaam mo? Hello, auntie. Kumustan? Napan ka din ijay presinto? Wan, paumay kami dita. Isaganam dagiti dokumento. Sige, auntie. Isaganak. Tapno inton umay kayo. Nakasaganan. Adda ka di dakitam kanangkel mo dita. Imbagada nga da papalanda. Nga saan ko nga amo no nakapanaw dan, auntie? Nakapanaw da kuman. Tapno mabiiti si Sarak dagiti pulis. Orayan kayo, auntie. Sapay ko ma, tamakasangpat kayo ni ti mabiit. Kaya't kung ti makarwar dito'y nangikulungan da kanya. Damat nagsardeng alukan na iti pulis itirwar tigay. Apay nga ta. Umay dangat na ditoy. Anya ko matigagara na ditoy. Umasidingak man itigay. Apay nga busbusin na kayo ti sango ti mansyon may. Lukatam ti gate. No di mo kayat asikati kang runaan nga agsungbat iti basolyo dita abalay. Lukatam mo no saan? Apay ka di, ma'am. Katulong aklang dito. Sana saktakin ko kwa. Amok, iso alukatam ti gate. No di mo kayat adakdakas ti mapasawakan ka. Pulis dagiti kakadwak. Kartingam. Aguray kayo, ma'am. Awan pa'y dasarkan, ma'am. Ilukat mo kit din ti gate. Tano saan? Paibalod ka! Saan ka paibalod? Anya nga tati aramidag. Nagmayatabuyaan dagiti daluyon ang maisaplit ka dagiti batbato iti igid ti baybay. Kuna ti may saman murat. Akas ta kanu ti biyag. Numaminsan, adalam. Numaminsan, kat ababaw. Adalam no adaparikot wano rigat. Ngam ita, ibilang kong ababaw, tanaragsak ta adwa. Nang runa, numapirmaan ni Eva, dagiti ipapapirmatakan kwa na. May samat da at tubang ka dagiti planok. Anya nga taaya ti aramida kan kwa na. Tapno agtulnog ka dagiti kayat ko. Numatukan iti kulungan dayjay. Awan papanan na, no di agpirma. Hinton kwan, jak pinakpakan.
tapno agbisin kat mapilitan nga agpirma. Mapan kayo ka din ijay trabaho yo, anak ka. Wala nang. Agbati kayo manan Tasang putanda kayong tinton malam. Anya pa ingay no di kasta anak ko. At damot nga rod trabaho yo adwa. O sige nga rod nanang, ingkamin. Ala, agan anad kaya Uray da kayo nanang. Saan kayo unay nga agbambanog dito balay? Umiyang sapay ditoy. Kasla kayat ko pa'y ditoy, tanaulimak. Uray siya, kaya't kumat dito. Nabayag adita nag-date. Wen nga rod, awagan tamanan dagiti sekretariata. Ta isuda pa iti makaamoy iti opisina. Awan mo't kid diti appointment ko itangal daw. Kasta akmat, ag-enjoy tamat sagpaminsan. Katungan kakaisuna nga damat kwarta nga aramatan ta. Kat saan laang at trabaho akanayon. Ikan tamat ti bagita iti kunada as self-break. Sige, ma'am. Sir Police, umunag kayo. Awan basol ko katulong ak lang dit aoy. Tapno mabiit. Isorom tinang ipupukan nyo kani big boss mo. Saan ni Carla ti boss mo? Nudikat ni Eva. Ni Eva ti boss ko na, ma'am. One, iso ti hosto a boss mo. Ta iso ti agtawid iti amin kadagiti negosyo. Saan kat ani Carla wano ni Danny. Kukwa ti ina ni Eva ti sanikwa. Kasta ka ti, ma'am. Awan ba di nga inararamin ko ni Madam Eva, ma'am? Intayon iti ayan na. Isorom ti kwarto anang ipupukan nyo kankwana. Intayon, ma'am. Imbag tayo may kayo, auntie. Kunaklakit din no agbalegi dagiti managdakdakas iti plano da. Saan ang makalibak ti agsyuman ka? Kanti ulitag mo. Ta nakita amis mo dagiti pulis ang nakakandado iti ruwar ti kwartom. Illegal detention dayta. May samat dayta abudoy, auntie. Pasurot iti ibagbaga da tita Carla. Nagbasit itad na kanak. Dinak pa'y painuman. Pusasan nyo dayta abudoy. May sakanumot dayta, Sir Police. Apay nga, Madam Eva. Nagtungpalak lang mo si Bilain. Dakas ka. Imutan nakit din. Katsyak ti akin kukway ti amin. Apay nga, pusasan nyo. Paikandadong pa'y ti balay mo. Tapno saan pa'y ang makastrek dagiti managdakdakas no sumangpat da. Wan, auntie. Umayak mat ijay presento. Tamang ifailak iti formal adarom kontra kada Uncle Danny kan tita Carla. Dahil tati rumbang. Apaman ang makasublida. At danto pulis ang mga ristar kadakwada. Agpatinggamat laang ang ti kinadakas da, auntie. Si kakit din ti irurumanda. Idinto ta sikat akin ko kwa iti sanikwa day di mamam akabsat ko. Imbaglakit din tada ka, auntie. Anya nga ta tinagbanagak no awan ka. Hindi nakmat pa'y balod Madam Eva. Awan mo't ni mading inararamid ko kin ka. Nasayaat ka di, jay didak pa kanan. Kan patpatyam ti bagbaga dagiti managdakdakas. Pakawanin na kun di na kumapaibalawd. Nagtungtung palak lang, Agtistigo ka iti kinadakas dagiti dua. Tapno malaganan ti basol mo. Uwanan, madam. Tung palag itatibilin mo kanyak. Sikan ti among ka, Madam Eva. Makitan to. May sakamat apasurot dagiti managdakdakas. Pangaasim ka niya, Madam Eva. Dinak ipakulong. Kabutang mo matgayam. Apay nga rod nga kulong na. Apay nga taklat ang nagtibayo ti barukom ko. Apay ko nagtibayo ako na. Di mo ibaga, nga dasakit mo iti puso. Saan mo tala sakit? Basta, agkabakabak lang. Agad, agawit ta ka din. Ang mga nuad damat ipasimudag dayta apan nagkabakabana. O sige, agrubat tang rodan, tagawid tan.
O sige, agawit tang harutan. Maala amin nga statement mo, Budoy. Ibagam amin tinapasamak. Di pa nang ipupukyo kan ni Eva. Kano apay ngayon pupukyo. Ibagak amin ti pudnaw. Basta didak pa ibalawd, ma'am. Nulakat mayat ka nga agpaay a witness kadagiti amin akalukwan dagiti amom. Ay witness. Ibagam no apay ngayon kulong yun ni Eva. Kanti kaadda ti relasyon dagiti dua, idi si bibiyag pay day di ama ni Eva. Ibagak ka di pa iti kaadda ti relasyon da ide. Aging gaita, ma'am. Wan, tapno nayon ti kaso da. Di da pa'y mabalin ti agpiansa. Gapo iti illegal detention nga inarami daken ni Eva. Sige, ma'am, sige. Ibagak amin. Basta didak pa ibalawd. At dan ebidensya dagiti pulis, iti pa nakaikulong mo. Kanti pa nagpaarayat mo akas biktima, Eva. Urayak amaala ida ti pulis. Kat iyag da dito'y presinto. Sakbay nga agawid ta ija balay ko, auntie. Wan. Ang mga noan niya pa iti aramiden dakan ka ijay. No makita da ka ijay bukod mo abalay, anang ikulungan dakan ka. Wan, auntie. Amangan pa'y no aramatan dakas hostage. Tapno makapanaw damanan. Sana bale, tanapanan dagiti pulis ijay asidag ti balay mo. Urayan da ida ijay asumangpat. Makla at dalakit di. No apay anabaliwan dagiti kandado ti gate. Saan dakas ka rin na makastrag. Tain kandadok maten. Nagnumaranda iti manu atawan ti kinabaknang mo. Idinto ta nagrigat kamat? Ha! Dagiti awanan bain? Malagip ko dagiti nasingpat ang nagkamangak. Idi kaslak na yaw awan apihak. Kinaasyandak nga awan kondisyon na. Nadadaalan samot ti mobile patrol ti pulis iti samot ti gate. Na, tadita pa'y matsirok ti kayo, iti asidag ti gate tinang iparadaan da. Aguray ka man. Anya ti aramidam? Papanawam ka di ida? Anya pa'y ngay. Diyak kaya ti kaaddada dita asidag ti gate. Mala, darasam nga rod. Magagaran ako nga agid da iti kwarto ta. Nabanugak iti biyahe. Ala, mabit lang. Tarumwara kitilugan. Anya ka diter aramidan nyo itiruar ti balay ko. Mabit lang. Naipakita ka, sir. Tanya nga tati ipakita na. Ta nakapatalikod pa'y ti ima na. Ito ti para ka. Ha! Posas! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Supapa, di kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya nga tati ipakita na. Ta nakapatalikod pa iti ima na. Ito ti para ka. Ha! Posas? Apa pinusasan na ka? Hindi kayo ang presentong kagpalawag. Oh. Ora ti papaya ka duam. Pusasan na ba? Papa, pinasasandak! Ikatan nyo da ito'y! Asino tinang ipatiliw ka na kami? Sige, mapantayin ti presento. Nasaya at tadda kayon. Managdakdakas nga agom. Sika? Ayan ni Budoy. At dan iti unag ti selda. Da kayo mati sumaruno. Managdakdakas kayo. Asino ka? Apay ang makibibiyang ka. Yam amukan ka, toy no mo. Siyak ti kabsat ti ina ni Eva. Di nagpay am mo. Tadita pa'y nagkitkita ng ammo kon ti kinadakas mo. Ha? Adda kabsat?
ti ina ni Eva. Isu nga awan ti karbangan ti asino man amang tagikwa iti sanikwa ni Eva. Maikursong kayo iti selda. Kabayatan at di pa'y malpas ti hearing ti kasuyo. At dagayam kabsat ti ina ni Eva. Apay adi mo imbagbaga. Tiyam mo, kataday di abroad. Diyak yung pagarop, ang agawid gaya man. Ayan nga tan ti sinalbag ani Budoy. Kunata nga adda di tabangir aselda. Isun sa kano ti pagbali ng da witness. Ha? Kasano ta itan? Nakita mismo dagiti pulis ti nang ikulungan ta ken ni Eva. Si kamot ti akin nakam iti pan nakaikulong ni Eva. Si kalaan kumati agsumbat. Anya? Kadwa ka ang nagplano? Ita, ibagam asyakla ang ti agsumbat? Amin namon, asikalaan. Tapno trabaho. Sarong karan kantulangan di pagbaludan. Manjak ngay, naglalaing amon. Kadwa ka ang nagplano, ita, ilisim ti bagim. Agyaman ang una itidakkel at tulong mo kanyak, auntie. Saan kan nga agyaman ka, anak-ana? Karba nga kaskabsat ti inam ti mangtulong kan ka. Imbaglakit din tada kayo. Nakakulungak pa'y kuma aging gaita, auntie. Agsasango tayo pa inton hearing, tapno makadngan dagiti nakabasol. Kat, ti maipapan iti sanikwa, auntie. Ipakita ta dagiti dokumento nga igam mo, iti abogado, tapno maipanagan kan ka dagiti sanikwa. Nalaka siguro nga ipagna, taadamat pinirmaan ni mama, auntie. Wan kana. Dakal nga ebidensya dayta a pinirmaan na amang ibagbaga. Ako kwam amin asanikwada, no bilang man taawandan dito'y lobo. Kasano ta itan? Awan kwarta nga igam ko. Naibus idi na panta nagpalpaliwa. Kasanon. Di tamot mabalin ti mapan iti bangko. Datakat nga rod ditoy. Jak lakit di ka ba nga awan igam ko a kwarta? Dakkel aparikot ta itoy. Uray kuma, no di da nakita ti kwarto ang nangipupukan ta ka ni Eva. Buisit tumot di ikit ni Eva. Nangyag iti delubyo iti biyag taday di a babae. Delikado ta ita. Nadagsan a basol, ti illegal detention. Mabalod ta ka din ngagnanayon. Dayta ti amok. Tada ebidensya nakita dagiti pulis. Ken nagtistigo day di abudoy. Nagpupunipunan ti malas nga rod no kasta. Naproban tikid daw ko iti korte may papan iti marathon hearing. May papan iti illegal detention, ma'am. Wan Budoy, agwitness kan tapdo malpasan. Kat mabalod da iti agnanayon. Madigayam ti mangikulkulong iti tao, madam. Talaga, madamadi. Gapula ang iti tarigagay da ang mangagaw iti sanikwa ti sabali. Mga ramid dakit din iti saan nga umno. Nairam-ramanak pa yan. Saan ko nga mo ang madigayam, ma'am? Pakawanan da ka. No ibagam amin ti pudno iti pangukuman. Anya ka diti sumarunong nga ramidan ta, auntie. Ipakita mo amin dagiti dokumento iti abogado, tapno maipanaganan kan ka dagiti rumba nga para kan ka. Inton may panaganan kanyak, ituloy ko matlang ti agadal, tapno syakton ti mangimaton iti negosyo. Ay, huna ka anakana. Isuro ka dagiti rumba nga mamam may papan iti negosyo. Agyaman ak unay, auntie. Kamaudyanan na. Saan akon nga agamak? Tamay baludan da Auntie Carla kan Uncle Danny. Sigurado nga ipafreeze ni Eva ti kwarta iti bangko ti negosyo. Insuro lakit ni Dadya nga ikit na. Kasano pa ita mabalas ko Dadya a Lourdes? Diyak laing pagarop nga dagayam ang Dadya a babae dito lugar tayo. Imbagam ko maidi nga dagayam kabsat ti inana. Tapno inruar ko ti linaon ti bangko ti negosyo. Inkabil ko kumay ti sabaling nga account. Day tangarod. Nalaka kumamot amandaran dagiti kakadwa nga daan karbangan na para iti withdrawals ti kwarta ti negosyo.
Adda nakadamagak, ang nakabalot ka no tinangikulong iti agnagan iti Eva de la Francia. Nakabalod ko nam, Manong. Ni nga ta Eva ti dinakamat ti nakadamagam. Nalabit. Ibagadamat abak ng kano a tao ti akin apelyido iti de la Francia. Sapay ko mangarod ta iso ti dinakamat da. Saan ka di ako nam? Ako kwa dagiti de la Francia ti pasdak apag trabahwam? Padasak pati agdamag-damag ading ko. Kaya't ko ang makita ni Eva, bareng am-am muna tayo pa'y. Malagip na tayo pa'y nga ta. Saan tayo nga mo? Marigrigat tayo ngamin. Idinto tabak ng gaya matao. Di tayo laim pagarop. At pinadagos tayo itinano mo abalay tayo. Kat milyonarya gayam. Tisuran ti inam kat nakalan apam managnak akayat na nga ipatawid kan katisan ni Juana. Sa maysa, ti amok, kat saan anak kasarda tita Carla kan papa? Saan pa'y gayam a legal wife ti agsyuman kan ka? Tadi damat nagkasal. Day tangarod ti nasakit, attorney. Idarum ko ti panang malmaltrato da kanya. Dakkel ti sungsungbatan ti agsyuman kan ka. Agraman ti ulitag mo. Mano atawan ang nagtrabaho akas serbidora iti restaurant. Tapno adala ang pagbiag ko. Dakkel basol ti inaramit na kan ka. Iso adakkel ti panangabak mo iti kaso. Ita, agpulo damat laangan, attorney. Wan, awan apulos karbanganda. Tasani kwamot ti inam, kanagan pa'y ni mamam ti property. Nalakamat gayam amay panagan ti sanikwa kanyak. Tanagan kanumat ni mama ti property, auntie. No idi pa'y kuma, nga inaramid ko daytoy, kaanakan. Ay, jak amo akas to'y gayam ti inaramid dakan ka. Imbaglakit din. Taga po iti social media. Nasarakan niyo ti account ko, auntie. Talaga sinapol ko tinagan mo, kaanakan. Kas lang amin, naparparmatak ti inam. Nakita na siguro ti panagrigrigat ko. Iso ang nagpariknakan ka, auntie. Saan tayo nga ammo no naira na laang wanuan niya? Iso nagpursigiak anang biro kiti Facebook account mo. Iso ang amati adinak binaybay anti apo, auntie. Da kayo ti inaramat na amang tulong kanyak. Ala, saan ka nga agsentimiento? Nalpasan ti panagrigrigat mo. Kat si Kanton ti mangimanihar iti negosyo yo. Tulungan ka. Intan kadag iti negosyo yo, ta ipakaammo ta asaanan ada Carla kendan iti mangimaton. Wen, auntie, amok mat dagiti pasdak nga ayan dagiti agduduma ang negosyo. Kimuyugak iti daydi papasak bayan na aksidente. Amok ti daduma. Tain ko'y kuyog nakmat daydi mamam. Saan ka di nagtrabaho ka pa kadagiti may sa apasdak idi, auntie? Wen siyak ti sekretarya ni mamam idi. Saan ka di hotel kan restaurant idi dayjay, auntie? Wan, iso nga una unta ti mapan ijay. Ti amukat nagan ni mamam idi dayjay. Tasyak nga min idi ti ibabaon na nga agbayad iti buwis. Nakadisente kamot ita mapan agtrabaho, anak ko. Ita man pa'y. Adda kano ngamin sumangpot ita iti pasdek nanang. Addan sa kano ka barbaro asumrek ng staff. Diyak pa'y amo na agtalinaad kami at trabahador. Mabaliwan sa kano ti management. Kasta ka day. Ay sapay la kumaata saan da ka nga ikatan. Nagrigat ti agbirok iti sabali at trabaho. Dahil tangarod ti pagdanagak nang. Kunada, ang mga numaikat ka no dagiti kaswal nga da anomalyana. Ang awan sa mo ti madi nga inaramid mo iti trabaho manak ko. Awan mo ti amok nang. Ngam di tayo laam mo Tadya sa kano inala ti sigod amang iman manyahar ket obserbaran dapay kano. Kasta ka di. Ang mga nuad na nakabasol ka dagiti daddo mga staff. Iso ang mairaman dagiti adda iti baba.
Dahil tangarod ti kunada, nanang. Nakasagana akon, auntie. Mapanta ka din kadagiti ayan ti negosyo. Wan ka na. Mas daaw da makakita. Taubing gayam ti big boss. Tila ang nangital kanda, ti agpakpakita ditoy. Impyar amin day di papa, ititalkan na. Ngam, tengel ni Tita Carla kan Uncle Danny ida. Kaya't mo asawan. Itala ang agparang kakadagiti trabahador iti pasda, kanda dumapay. Wen, auntie. Naturay nga min da Tita Carla. Tas igudan nga empleyado da ijay. Idinto tawan ka no ti amok may papaniti negosyo. Dayta ti kunana, taada plano na amangagaw iti sanikwam. Kasano no masentensyaan ta makulong di munti. Diyak lakit ti kayat ti makulong ijay. Daytoyen ti supapak ti kinaagom ta. Makulong ta jay munti. Diyak kayat ti makulong ijay munti. Nagkasangan ti kastoy. Napigsang amin dagiti ebidensyada. No saan ta kuma nagbalin na naagom. Saan ta kumamot amapan ijay munti. Mabagtitak samot nga mang panunot. Nagyan ta ijay munti iti unos ti panagbiag ta. Saan ka sumanao? Tanagnamay ta, iti santa ako ka. Idinto ta nagrigrigat ni Eva. Awan ka din ti karbangan ta iti sanikwana. Kukwa nga mintinan ni Eva ti sanikwa. Empleyado lang ti kabsat ko, anang asawa kan kwa na. Ngam apay nga rod nga da nakita anagan na. Frod dagijay apapeles. Masapol adalusak ang nalaing dagiti pasilyo ti pasdek. Umay kano ita ti kabarbarong staff. Sapay ko matagtali na edak ditoy. Awan amok amasterkak no may katak. Narikat tagbirok iti trabaho. Taawan mo't hiring ita. Isupay laong ti pasda ka. Awan mo't nagbaliwan na. Kasano ko maapabaliwan da, tita? Kat makumikom damat iti sabali abana. Ha? Kasla boses ni Eva day chay. Anda ka di ditoy? Ha? Jack? Sika ka di nga agpaiso? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay o taalawas ang napauluan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Kasano nga pabaliwan da, tita? Kat makumikom damat iti sabali abanag. Ha? Kasla boses ni Eva day chay. Anda ka di ditoy? Manong Jack? Sika ka di nga agpaiso? Eva? Anda ka ditoy? Anya ti imayam ditoy? Dito'y kakadiapastak nga agtrab-trabaho, Manong Jack. Uwan Eva, kumusta kan? Di da ka di pinarigat? Adan ijay presinto da Tita Carla. Iso nga imay kami dito'y. Takasaume dagiti empleyado, amabaliwan ti management. Mabaliwan? Asino ti mang baliw? Auntie, iso ni Jack. Timbagak anak gidagusak idi inikatdak iti restaurant a nagtrabahwak. Dito'y gayam apasdak, nagtabtrabaho ti ko naman ang tulong kan ka. Mas daawak matanti. Jack amo dito'y gayam ti pasdag a pagtrab-trabahuan na. Italaang ngamin nga umayak dito'y. Maikan iti nasaya at trabaho. Uwan, auntie.
No anya ti kabailan na nga ramidan, iso ti maitad kan kwa na trabaho. Ala, kasarita tanto inton malpas ta kasarita dagiti staff. Ayabak sa auntie, may mayat no mangag namat ti saritaan tayo kadagiti staff. Adakan ka dayta kaanakan. Si Kamat ti Big Boss. Naimbag-abigat tayo amin nga empleyado dito yapasdag. Kaya't ko nga ipakaam mo kada kayo. Asaanan ani Tita Carla ti akin ko ay ti daytoy apasdag. No di kat toy no mo. Adan ijay presento ni Tita Carla. Saan nyo gayam nga ammo at ipudno amang tawid dito apasdag? Kandagiti daddo mapay a negosyo da Mr. and Mrs. de la Francia. Kati anak da ani Eva de la Francia. Gusto ko yun. Saan na ni Madam Carla? Dayta ti pudno. Sapay ko ma, tagkakadwa tayo. Kan agdi din nanggay tayo iti trabaho. Tapno na saya at ti pagbanagan ti negosyo. Da kayo gayam ti akin ko ti pagtrabahwak, Madam Eva. Di nakawagan iti Madam Manong Jack. Awan nagbaliwan ti panaggagayam tayo. Kas edi adak iti balayo Manong. Kababain mo't Madam. Da kayo ti busko. Sa anak amay kari ang mga awag itinagan nyo. Saan Manong Jack? Sikapay lang ti kapat ganiti biyag ko. Taidi awan anak. Da kayo tinakariknak iti pudpudno apan ang ipatag nga awan kondisyon na. Nga oray nanumo kami lang. Napatpatag kanyak, tinapudno apan ang ipatag. Ngamtian niya man na kinabaknang. Sana pulos amagatang, wanong magatadan, tipudno apan ang ipatag. Day talang ti adda kanyak. Awananak apulos iti kinabaknang. Kumusta ti kunkunam anapan iti ayan ti trabaho, manak ko? Nigayam Eva ti akin ko iti pasdag a pagtrabahwak nanang. Anya, ni Eva? Apay nga rod analiday ka. Kasano pa iti panggap ko ang mga aram ken kuana. No na nga tumut gayam ti kasasad na iti biyag. Anya pa'y nga rod ita, anak ko. Alangan nga ipilit mo ti bagim. Kat marigrigat tayo laeng mo't. Kunada nga ikandak iti sabali at trabaho. Kasaudak pa'y kano. Kunada, kunamsamot. Asino ti kadwa na anang iba ka? Ikit na kano day jenang. Iso kano tinang tulong ken kuana anak karwari tinang ipupukan dakin kuana. Anya, impupok da ni Eva? Uwan kano nanang. Babaan ti tulong ti ikit na. Natiliw dagiti nang ipupok ken kuana. Imbag ta idiing kulong dakat na ilamang na ti cellphone na. Iso adida na ala. Inton bigaten ti maudi apa nagsasango tayo iti korte. Masentensya ang dangatan, attorney? Masiguradok tayta. Dakkel ti ebidensya. Kanya inaramid na iti negosyo. Fraud ti impakita na apapeles. Sapay ko ma, attorney. Pati ti pan nakaitransfer itinagan mo dagiti property. Malpas tumutan. Awan ton ti makibibiyang iti negosyo. Dagitin tulaangan matalak amang imanihar ti pangitalkam. When attorney, adamat kit din ni Auntie Lourdes amang tulong kanyak, amang isimpa iti amin. Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo. Tapno ammom to aminen apasikot-sikot iti negosyo. Agnanayon ta ka din ang mabalod. Diyak kaya ti maipan iti koreksyonal. Awanan ti maaramitan ta. Talaga mabalod tan. Agbalin ta abalod nga agnanayon. Aggapoy ti kinaagom. Awanan ti negosyo nga imatunan ta. Agpaysuti ko na ni Eva. Anadano nan ti panagpuluta. Uray kasano ti panagbabawi ta ita.
Saanon a may babawi ti sentensya ta mabalod? Dayto yan tinaganap ta. Kanayon ang maudi ti babawi. Anyan to nga tatibiyagtan, hindi pagbaludan. Agyaman ak unay kan ka, auntie. Nang runa ka ni Apo Diyos, nagbaligi tayo. Wan ka anakan. Iti kaanuman, saan nga agbalig iti kinadakas? Mamatiak iti dayta, auntie. Medyo nabayag matbasit ang nagtuo kak. Gapo iti tulong mo, nabawik matlaang ti para kanyak. Rumbang laang asika ti agnumara. Saan kat adag iti naisabsab itlaang at tao? Ita, natalinayan ti kapanunutak. Sana kung agumaw-gawawa iti kaasi ti mga asi kanyak. Katanya itan ti planom kaanakan. Mabalin ka di, amapanta ije balay dagiti nang tulong kanyak, auntie. Sa dino ka di dayjay. Iti igit ti syudad, auntie. Ije bantay. Ikan ka iti pangrugyam. Tapno saan ka nga agrigat no pumanaw ka dito'y balay ko, Manong Budoy. Papanawon nak dito'y balayaw, ma'am. Pasensya ka na. Ngam ada nga min ayabak akadwak dito'y. Dagiti nang tulong kanyak, idi siyak ti agrigrigat. Kasta kaday, ma'am. Ulitak tagkid daw iti pamakawan. Gapo iti panangtungpal ko kada Ma'am Carla. Napakawan kan. Iso adi ka inraman nga impabalod. Urekes ka sano. Imbagam tipudno anapasamak. Tas ikakat nga rod ti witness. Agyaman ak tadinak impabalod, ma'am. Agyaman akmat. Tanagmayat ka nagbali na witness. Oh, umanay mat siguron apang rugyam day tagatad. Mabalin mo ti mangrugi iti basit a negosyo. No apaya nagtungtong palak iday kada Ma'am Carla. Imbaglakit din tanasingpat ni Ma'am Eva. Inikanak pa ti pangrugyak nga agnegosyaw. Ay, agawid aklangan ni di lugar may katagbalbali wakaon. Aglako aklangan ni ti komporme, di purok may. Unay mo't gaya man dito asilda. Mano kami nga da iti may sa akwarto. Agid na ti dadto may ti semento. Awan kutson. Kasanunod ag sakit. Di pa'y katagiin nalis kami. Inakaagtagaw iti suli. Sang kakita dakdag iti pada kabalod. Imbag no di dakdang nandag ito'y. Nagkasangan ti kastoy. Dahito yan ti kungkunada supapak ti kinaagom. Ang babawi akon. No mabalin la ko mga isubli dagiti pasama. Nagpadamot ti day of you. Saan kayo asimrek ita nga aldaw? At nangamin aramidak iti garden ko, nanang. Aglabak matita, nanang. Tapno saan ada kayo mananti aglaba? Nay, adan samot tao. Ingka man kita en Julie, anak ko. Sige, nanang. Asino ka... Ha? Ma'am Eva? Apay amam ko nam kanyak. Siyang pay laeng ni Eva ang nagkamang dito'y balayo. Saan mi nga impagarop? A milyonarya kagayam. Umunag kayo, ah? Anusan nyo, ah? Takas ti talaga ti balay mi. Talaga nga umunag kami ka ni Auntie Lourdes. Da kayo gayam ti ikit ni Eva, ma'am. Di na ko maawagan iti ma'am, kapsat. Lourdes Laptan. Kaya't ko tagyaman ka na kayo, tapinasang bayo ti kanakak. Idi awan pakidagusan na. Nakakaasimot ngamin iti. Saan mi nga impagarop? A milyonaryo gayam ti pinasangbay me. Kabsat,
Kayat da kayo nga awisan iji balay ni Eva. Awan kadwanan to ijay, no agsubliak iji abroad. Kasano nga ito'y balay mi, kabsat? Mabalin nyo lata ti umay pumasyar dito iti anyaman nga oras. Agtrabaho mat ni Julie iti hotel, wano restaurant ako ka ni Eva. Inga tumi ti sweldo na. Kat ni Jack, agtrabaho ka di pa'y. Iso ti mangkita kadag iti amin a para dalos iti pasdag, kan iti agdudo mga opisina. Agdudo mga opisina? Ay, saan ka di amay-may sa ti opisina yaw? Ato nga opisina ti agab-abang, iti daddo mapay apasdag, kabsat. Ipadalos mi dagiti komidor kan ruar, tapno kanayon anadalos. Iawis ko ti panagyan yu ija balay ko. Tapno saan kayon amarigatan amagna nga inaldaw nga agtrabaho. Uray agbati akon ad ito'y balay basang. Saan mabalin nga agbati kayong agmaymay sa nana. Masapul nga umay kayo mata. Anya nga iti aramidak ijay basang. Tapno saan kayo amaikan. Agbantay kayo mat ija balay ko. Swelduan kayo mat nana. No kayat yo, tumulong kayo nga agdalos, ta swelduan kayo. Ay ikwa, panunutak pa'y basang. Saan kayon nga agpanunot nana? Umay kayon, tapno agkakadwa tayo manen. Agyan kami ki den, ijay balayaw? Da kayo timbilang ko a pamilyak, tawan kat nga rod pamilyak. Pangaasiyo, taumay kayon ija balay ko, nana. Pangaasim, tas ika kumati mga lukoy ka ni nana. Umay kayo kumaidya balay ko. Natalgadak, no ada kayo akadwak. Diyak kaya tiyag may sama anong Jack. May kari kami kadi nga umadak iti pagtaangan ti milyonaryo. Si kamat manong. Saan ko maaga po iti pirak? Tapno mayadayo tayo iti tunggal maysa. Nababa kami nga na makipulapol kada kayo ababak nang. Apay akas na ti sa umanong. Saan ka di anaragsak tayo idinagyanak ija balayo? Isubli tayo kumaday di apasamak manong. Di na kumapaayan. Ay na, kasla palasyo to'y balay da Eva. Kasla jak pa yan ammo ti pagruwarak. Namapanak iti daddo maapaset na, nanang. Uray siyak nga rod anak ko. Basit laeng tiintulong tayo kenkwana. Ngamaminribo nga ad-ado ti supapak na. Pagsayaatan ti tumulong, nanang. Ay, no saan tayo at tinulungan idi? Ay, awan kumaday to'y agasat tayo ita. Nasingput at talaga ni Eva. Di na tayo linipat, idinabawi na ti kinabaknang na. Imbes sa mga la iti ado akatulong na, kinaykayat na ada tayo ti kaduhana diti balay na. Inikan na tayo pa iti trabaho. Kat supapakan tayo matday ta kinasayaat na. Babaan iti panagserbi tayo asipupudno. Uwan, nanang. Apay ka di atikan matagtagari manong. Adda ka di ginuram. Saan ka matakas tayo di? Pampanunutak lang ti kinadaksang gasat ko. Apay ko maadak sang gasat ka ako nam. Arda kayat ko agawatan. Ngem ore kasanok asukdalan, jak pulos masukdal. Amin na kayat agunudan. Kasapulan titured amang iwayat iti anyaman awagas. Ngam no napakuyugan iti kinatakrot. Kasano kuma magunod mo? Kinatakrot ka diti saan apa nang ipagay ti ayat. Siyempre. Kasano amaamuam nga damat panagayat kan ka ti babae no di mo mat ibaga. Sapay ko mga rod. Tas saan ko apakabasulan na ibagak. Ngay di palaeng. Kat inayat kan. Nabayagan nga inururay ko day nga ibagam. Ngam, apay nga italang mat nga ibagam.
Agpaiso, di na ka di kaguray ti imbagak. Sana pulos. Adamat karbangan ta amangayat iti tunggal maysa. Saan ka di, Jack? I love you so much, Eva. I love you too, Jack. Nawayatan, tanakabalo ng dagiti na agom at tao. Awan tuban iti ayan-ayat ta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas na napauwan. Supapa, ti kinaagum. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.